Shalom. Damang dainang haanggi nang pinaribot na adong di bagas joroon nang na di bagas tabe adorang somasuk hita tapasonang martangyang nahohom mahita. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Pinuji madebata sitolusadai na pajupakon hita di Minggu paonopon dung Trinitatis-on. Ibana do na mangaramuti hita jala na marparmudu hita di bagasan perdalanan ningoluta di sada Minggu naung tabolus. Debatama namar sangap di sude pargulmiton ningolutta. Pinuji madebata situlusadai namar parmudu hita di bagasan pardalanan ningolutta. Marhite topik ni minggutta sadarion dipaingot do hita asa marhadaulaton dohot marpelean tu debata atong taharinggason mamar sobat tu debata pasahat pelean di bagasan lasni roha hobar tu pasu-pasu natajalo. Ale debata situlusadai di homa puji-pujian dohot pelean nami tau kasangapon di warmu. Atong masuk mahita tu parpunguan na badia tapasada maroha dohot pikirata laho mamuji dohot pasangapot tu hata situlusadai marede mahita. Dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Manangise nama melehon hamauliateon, ido na pasangap au, jala mabahedalan,
asa hupatu duho tu ibana hatuaun ngidebata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison diari na pinarbadianmi, saibuhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami mananging hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangi yang tuho, urupi mahami, asa huparhasia kami aka ari-ari ningolu nami na podoki, say pamasuk mahami tuhangoluan sa leleng ni leleng na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano,
Ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalana, ay hona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari ma ulah hamu nasa silonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dinaonomari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doibana di ari papituhoni. Di baheni do, ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paridanai jala di parbadiai. Ido sahat ni patiki, tong rak mangido gogo mahita, tu de bata lau mangulahon patiki. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na ubar tu patikmi. Amen. Poti madosata na godangi tu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo na sohatu dosan, parasi rohami dahami na dangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami na godangi. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan jala amanami, hujau hami doguarmu na badiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sien namate, nama naik tu banuagi jang doho mangodihon hami. Asi roham di hami, say patok tong ma di hami roha hama oliateo tuho, o to di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalung masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak dohotod di perbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhasan ni dosata. Parasi roha jala perdenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala parasi roha godang, dang dibahe tuhita hobar tuaka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba diakan na makabiari ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amen.
ni debata turpuk epistel di minggu paunopon dung Trinitatis Sadarion tersurat di Markus bidu 12 mamukasian ayat 41 satu ayat 44 songonoma hatani debata. Nahudul do ibana todokon poti parasian gabe di bereng ma pabahen ni halak medabuhon hepeng na tu poti i. Jadi torop do namora na medabuhon na godang. Laos promo boru-boru nama balu sada na pogos didabuhon matusi dua rimis ki mama sesan. Gabe di jo Jesus ma sisian nai nin nama madok nasida. Si tutu do hatakot tuhamu. Gumodang do na ni dabuhon ni nama balu na pogosan tu bagasan poti parasiani. Asa saluhut akan nama dabuhoni. Ayesian lobi-lobi nasida do didabuho be alai na perempuan na sian pogos na do didabuhon saluhut na nadibana. Tuksadok hangoluan nai. Ima sahatna martua ma akan atau mangihon hatani debata jalan no piopsa. Amin. tidakon maha porsiaw tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok
Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan nat mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siya to di perbadia, adorang so hagubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dong ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaek tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasestani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu sogot daging halak nang mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Shalom. Horas mahita na marpungu di bagasan narianon. Mingguta sedarion 5 minggu paunopon. Dung Trinitatis. Topik minggu hadaulaton dohot pelean tu Jahoba. Tikting na maragam. Nomor sada torok ni parminggu nasalpo tabereng ma di lembaran narong dihita. Nomor 2 ruas natabba mamuka sadarion gabe ruas ni huriata sada danak Annelita Epitanis Boru Purba masuk tu anggota keluarga Amatta Anton Sinaga inangi boru saragi songot tulang na nasida. Nomor 3 pertangyangan hari Selasa 21 Juli 2020 pukul 10 siawip toktong do di patu pahuriata pertangyangan asa taihutom ma di gereja manang boyro tu gereja alai marhite protokol kesehatan jala boydo marhite live streaming asa taihutom ma di bagas tabi. Nomor 4 permingguan huria new normal Minggu tanggal 26 Juli 2020 ibadah pagi masuk pukul 8.30 WIB Bethesda dohot Wake Exaudi tersurat di Sistomihi Wake Exaudi. Ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB Ima Wake Exaudi Wake Extomihi dohot Maranata. Jala live streaming turuas naro boy mat dohoti di gereja. Nomor 5 marguru malua. Hobar tu program ni huriata di bulan Juli patu tama muse marguru malua. Tu yanakon ni huriat taon. Alani asaro marguru ganup hari Sabtu pukul 10 WIB. Nomor 6 nomor sahid asa tabuama ditangyakta amang situa sitorus ala toktong do pendasida merubah jalan. Nomor 7 live streaming mamuka minggu nanengro tanggal 26 Juli 2020 live streaming di patu pahuriata pukul 8.30 5 minggu perjolo alani asa tapara debema nangrohatta narok perubahan. Nomor 8 ruas mangurupi ruas nunga berdalap be diakoni ruas mangurupi ruas jalan marhiteon
di pasahat huriata ma mauliate tu ruas ni huria nauk pasahaton subangan diakoni dana songoni nang materi alai rade dope huriata gabe sada posko patu pahau diakoni ruas mengurupi ruas nomor sia majelis doho ruas ni huria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran doho pernikahan tu ruas ni huriata na berulang tahun di mingguan 5 tanggal 10 sia 1 tanggal 25 Juli 2020 nats pembimbing Mateus pasal pitu ayatnya pitu dohot walu na mangihut 5 tikting parhepengon pemasukan dohot pengeluaran molo tungadong na salah edit di patikos pena alai di pasahak ma tu akka parhalado songoni matikting pakobasion parhepengon ni huriata di saminggon dot akka nanaing sihubasan tuminggu naroon mauliate di akka tangiang partisipasi dukungan di sude program huria sedetu pahituhan ima nasa pikiran gogo dopak bahenata tu huriana ganuk mahita manangyakon nasa pakobasion ni huria tuminggon asa ture mardalan bain sangap di goar ni tu hatta mauliate Roma tu Jesus, Roma tibu, mege hatono jakon burju, narodo Jesus panguluho, asal porsiroho, maseras ruhotai musik, mulai asiando sape, sai Roma hita tu surgoi, laso namadisi. Dame ni debatana sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaradzay roha ng pikiram munabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hatan itu hata wajahan jamita di minggu sadarion tersurat ma di 5 Musa bidu 10 ayat 10 ro di ayat 10 tabuk kabima bibilta songonom mahatan itu hatta ikon marari raya parlape-lapian ho pituari lilingna yadung di papunguho perbue sian pardegiamu doho sian panggilanganmu jala ikom marlas niroaho di hari rayamu songoniho dohot anakmu doho borum doho naposom bawa doho naposom perempuan dohot halak lepi dohot halak dagang doho danak natading dilapin doho perempuan nababalu di bagasan akka hutamu ikon pituari liling naho marari raya di Jahuba di Batam diinganan si piliton ni Jahuba ay pasupasyon ni Jahuba di Batam maho di saluhut gogo ni tanomu doho di saluhut ulaw ni tanganmu
dibaheni ikom marlas ni roha situtuho. Ikon tolu hali di bagasan sataon, ro di nasabawa, di tonga-tongamu, tuadopan ni Jehovah de Batam. Di inganan sipiliton ni Jehovah. Ima di hari raya sagu-sagu, naso ni asoman, dohot di hari raya minggu, dohot di hari raya parlape-lapean. Jaladang jadi rumar botiro, manang ise tuadopan di Jehovah. Ganup tahe marguru tuna terlehon tanganna. Obartu pasu-pasu naung nilehon ni Jehovah de Batam tuho. Ola nido sahak ne trupukta. Hurian itu hatta di bagasan tikion nang na di bagas coro songoni na di bagasta ganu marsada-sada noaing hatan itu hatta martopikon dua padohan ima marhadaulaton dohot pilihan tu debata. Merhadaulaton di bahasa Indonesia didokmai dengan bahasa beribadah atau ibadah. Merhadaulaton sarupa doi dohot persekutuan, bersekutu, bersatu di dalam Tuhan. Memuji pasangan guarna. Jadi marhadaulaton bersekutu dengan Tuhan, bersatu dengan Tuhan, dan Tuhanlah yang ada di sana, tidak lagi kemanusiaan manusia, tidak lagi pikiran-pikiran manusia, tidak lagi pergumulan-pergumulan yang ada di dalam kehidupan kemanusiaan, tetapi dia telah bersekutu bersama-sama dengan Tuhan. Parange nape, parange nasada persauran dohot debata. Jadi melota ingot perjamuan kudus dohot di nama katidakon hapur siaon di dokko dodisi nunga dohot behamu di sada perjamuan dohot debata. Jadi HKBP mabahen dung maka tidak kon hapur siaun gawe doh manasida perjamuan kudus diperhitungkan di tengah-tengah perjamuan bersama-sama dengan Tuhan. Jadi ketika dia masih anak-anak, dia masih tanggung jawab orang tuanya, persekutuannya tanggung jawab orang tuanya. Ketika sudah melua naik sidi, pertanggungjawabannya itu pribadi terhadap Tuhan, bukan lagi orang tua. Nunga sapanganan behamu, sapanganan di bagasan Kristus. Nina. Jadi persekutuan songonompe nasada perjamuan dohita di bagasan debata marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus. Jadi dang siad dirita behitaro molo nungaro merminggu, molo nungaro bersekutu, nungaro martangiang atau merdaulat manang beribadah tuadopan di debata. Jadi molo di new normalon parohahon nang hami pesude nang ita bera maparohahon jarang do ibadah i manang jemaati menggosip di tiki ibadah. Ala buang ngasopol. Ngabuah muse berjarak 1 meter 2 meter. Tiki sorong virus merhusi-pusi do sebagian aka nomor minggui namaida potok kunatwari ibaduru Facebook na nama status ni edan meninggung ate ningna sonari dang boy besongoni molo jonok nga melanggar
aturan protokol kesehatan. Jadi adong doh bereng makna positif datangnya virus. Gebe songonna khusus doh bereng per minggu ini pribadina tu debata. Alai molo di minggu-minggu nang salpui basi pataro yung nang namar Facebooki, adong namar game, adong na makatahatai, adong na manaringoti ulaw na tuari marsugot. Sonari molo ni parwahon nungalam tuuli na be ala na ni normal doray na naroha. Alay di bagasan turpuk taon didokon debata tu bangsa Israel ingot marariraya parlape-lapean ahado lape molo partani pasti do boto lape sopo pondok bahasa Indonesia di pondoki marlantehon tano lau adong do lau ditanoi hudul adong do mese dibahen tikarna alai na nga pala tikarna uli ima kehidupan di parlape-lapean ngeri tang tabo ola Roma tanyari di na mangulaw-ulaw ni itor masuk tu parlape-lapean ni asaba asasio. Jadi didokon di bagasa turpuk tahun marari raya parlape-lapean maho pituari lelengna yadung ditapuho dipapunguho perbue padegiammu molo dihutata mabating dungi bating kurang masarsar sude ibai merdege-dege dung merputikan eme isarsari mamose. Jadi papunguhon padegiammu dohot panggilanganmu manggiling molo dihalak Israelon pemerasan nina alama moros anggur do nasida dohot padigi-digian nina. Jadi marhite-hite turpuk tahun dong di papunguhoi ikom marpesta doho pitu hari pitu borgin lelengna nina madokon mauliati tu debata nunga di pasahabe ima pasu-pasuna. Jadi nang didokot tu ita saunari molo adong akka nata hasil hon di bagasang ngoluta ikodohonot tado mauliate tu Tuhani ima na parjolo. Molo adong akka upah ni ulauta perbue ni akka ulauta ikotadokdo mauliate tu debata jalan marlas roha hita pasahatoni tu debata bangsa Israel pituari lelengna nasida laho merayakan ima perayaan parlape-lapean atau perayaan pondok daun mangihuk mamuse ikom marhite lasni roha ho beribadah na pituari i unang terpaksa arong domar minggu terpaksa ala manoton buda ibana na budari beta mar minggu ay modohodok do nyao nao alay beta ma alay nga terpaksa nga adong paksaan di bagasar rohana manang di namar minggu ibana dang apala khusus di parade tikina maneng waktuna ape di bagasan turpuk tahun pitu hari lelengna molo di bagasan patik pawapato naking ingot hamuma pabadiahon ari papituhoni ari papituhon ikon tu debata dang tu manang naise ikon tu Tuhani pikiran roha saluhuna dengan pikiran betuna asing alay na masa no ayang akamang di minggu manugot hupasaha doi molo markarejo ibana Senin sampai Sabtu atau sampai Jumat dia selalu bangun jam 5 pagi atau jam 6 pagi bahkan jam 4 ala nunga jam 7 ngaikot di kantor apalagi ya KPK negeri jam 7 nga di persekolahan jam 7 nunga di perusahaan maneng na jam 8
terdungoy mana jam 5 ihubasi sude hape molo di na hari minggu iturmodo mi mana sampai jam sia hari minggu dosonari nenna dang di go imana paradehon dirina nang pe hari minggu jam 5 ikut dungo dau ala hari habadiao ni debatado on dang tahu au terlebat romar minggu unang ala ni si panganon akalopan gabe terlebat merminggu HP nungari dokon hari habadiao ni debata khusus tu debata. Jadi hita disadar hosaunari ikon khusus sodo partikiata ganub hari minggu holan tu debata. Ala sada parsaura kita doho ibana bama menghadap debata sada perasa doho debata. Sapal saura doho Tuhani. Ale molo dianggap hamudo to parsauramu na holat tuau manang akatu persitua. Toh mak ribu pesi dah pola wah ya ibadita doh situa alai ala persauran na doh debata dang boy beribut dang boy be mamikirin asing dang boy be aka haroruan nasian haportibianon maneng roi bana roa umar minggu asai pasu-pasu debata itu salah ala roi bana tu si ikon sapar sauran doh debata wajah ni debata. Boy didokon sada pilihan tu debata. Sada pilihan tu debata. Jadi turpuk tahun paingoton tu hita asa taparade tikita laho memuji pasang goarni debata. Hari Minggu we Bethesda do we Saudi ma di Minggu manugut. Itu tahe? Aido. Ulo dak songorok ramena. Alabwa modohodok dope gudang dope na mudong. Alaya ala arian hamu sonarame hubereng. Alabwa ngadu ngobe sude. Jadi neng hudok kondisi nang pet jamualu 30 hari Minggu naneng ro Bethesda do ex Saudi merminggu ikosongono do ramena. Maneng na adong do son wek estomihi ala terlebak dungo naki. HP ungai bain huriata asa boy nian merdalan protokol kesehatan ni molo torgudang do di arian olo ma dang muak be di sopo olo ma gabe marsopi-sopi tida gabe sah matu hita panahiti jadi ungai bain huriata keputusan molo wekon nian minggoma tai hutum majoi asa boy merdalan protokol kesehatan asa marningot tita unang alan na terlambat alay mulu arong akaulaon tutu na so ikon tinggal honoton na ikon mabuan yan ako maruba do akalan na singdaya ka urusan alay unang magabi di korbaton ima ibadah ikon taparade rohata unang holan partikian alay roha na yas ikon di bagasan las di roha songoniho anakmu borum naposom bawa naposom parupuan keluarga saluhutna ikon marlas roha di sada parsaurane nang holan ina ro tu parsaurane nang holan ama ro manang holan dana alai sada parsauran do debata buama sa parsauran ison anakku syakangan ison siapa dua isus siapudan isan inata jebu merminggu saparsauran do debata begitu indahnya mangedehon lam zonokro tabu mati sabil ditutuk si malulung na menikmati edei ngajonok biau au doho istriku doho akayanakku kuiso doho to debata ido detai naki lam zonokro haki imay ditanaki pakas ama ina doho yanakona bawa mana perempuan na poso bawa na poso borua
Na magi humose halak lepi ninna. Ay sino halak lepion. Di bangsa Israel arong 12 marga na martinodohon. 10 sedamon na dapotat tano. Sedamon na sodapotan. Ima halak lewi, halak lepi di dokon. Di bagas joro mon mulaulaon. Mabani akka sudi mana di bagas joroi. Jadi maulunung ngadapok na hasil na sian hauma, sian ladang na ikonelea do sebagian tu bagas joro. Ima panganon ni halak lepi. Jadi pasu-pasu ni debata na di keluarga tai ikut tapabua do tu huria, tu gereja. Tabagi otik tu gereja. Asa pakion ni gereja laho pauli-ulihon parsaurani. Akai semai padita diakones bibir pro. Unang bangga hita horan Europe son full timer. Ikonung nga tulo niya manang na duwe son full timer. Asaboy di hoba susuri. Arong na mga jari teka, danak, marbahasa bata. Arong na mga jari ina. Arong na mga jari manguluhon lansia. Suri arong. Jadi buah-buah tercapai alaro ima hamaration dohot pilihan ni nasa plusada margana king tu bagas coro. Jadi HKBP Jeruju ikon lemah judo. Moladong pasu-pasu lihat kamu seperti itu tu bagas coro. Maneng otik betaho sonai dilehon ni parupuan na bebelu king. Asabwa asalam tabay son akka pangajari dohot na manokunogu. Akka yanakon doho akka pakobasyon. Di sino dilokon halak lepipe ikut dohot. Halak dagang, halak akka dana na tinggal di lapin. Namate omak na ditiki melahirkan. Dohot marlas roha dibagi di si. Baru masih parupuan na mabalu na seorang dihadihan apa dibagi. Di bulan nasalpu anong do jamita. Nama dokon seperti itu sian na disarimi bagian ni debatadoi. Jadi molo 7 juta jagajina 1 juta bagian ni debatamai. Molo di sisi homai ala namora na king alai sotung tersinggung akan merasa namamora iso nate. Daw namamora na bibil king do. Namora na king lobi-lobi na do dileo. Lai mana belanja tumol. Bay sisihon harga 10.000 ima pilihan na. Molo na babalui daw ngolu na do dileho. Ngolu na do dilehon panganon na do dilehon. Jadi marhite-hite ima unang malubi-lubi talehon. Molo dapot ta pasu-pasu na dia bata 7 juta misalna. 1 juta mata sisihoni untuk pilihan tu dia bata. Sianima pilihan ni dana. Sianima pilihan bulanan, sianima hamulation, molo adong terdiri manang na malua, manang na ulang tahun geleng na. Tentu boy do diparitokon 1 juta. Pilihan bulanan na 100.000. Pilihan na opat talak halahi sajabu, hali 5.000, 20.000, hali opat katong 80.000, hali sebulan 240.000, 340.000 masude. Tinggal mamuse ono 100 ono 10.000 nai. Ima bagi-bagion tuna pogos na king na babalu, tuna tinggal di lapin, tu halak na madokon maneng terdiri keleng na maneng malua maneng ulang tahun hulea jo 200.000 hamalation tu gereja. Sanima unang besian onom juta naking onom juta nga harung be bagian-bagian ni ima turpuk taon. Jadi molo hitan waing songon dia selobi-lobi do be maneng naung tasisihod do siane. Naung tapapulik do siane. Adong makeluarga ala roh hali suksung narizumati hebang mataruk ni jabuna. Abedang boy itu horbe na baru. Dang terluluan na betaruk ni jabuna na hebangi. Ayo nga 10 kilometer di Lusona Logoi. Roma napapunguhon manang napapulikon sa perpuito ng king. Dilehon no balaye ni odong at tubo ni onabang ni on hahagi ay hubereng son na hebang ikon taruk ni jabutay na tuari. Omma bahay manuhor
ada sosial, siadi mai dapat, dang sian lobi. Ay songon na lobi do parutungat ta sa bulan obah, taulupi ma, bukan begitu. Taleo mapilian tutuhani, songon na lobi do neotik, sian na taharapon, pa pilihan bulanan dohot, pilihan maneng hamulateon, bukan. Alai turpuk tahun pahingoton di babulik sada pasu-pasu ni debata gabe pilihan tu ibadah doi molosongoni didokon di bagasan turpuk tahun didokon madisi ai pasu-pasuon di bata jahu badoho di saluhut gugu ni tanomu doho di saluhut tanganmu. Jadi molorong ngasongoni perpilihanan tu debata hada persauran tu debata balam tabau ni debata do pasu-pasu tu ibana di bagasan ngoluna. Namangi homose turpuk tahun adong beberapa di si perayaan. Ima hari raya sagu-sagu. Merningot di gerbasan di debata. Baru hari raya Minggu Paskah. Dohot hari raya parlapi-lapian. Natuluon ikon diulah homon diganup ngoluna. Bangsa Israel madok ngoliate tutuhane. Diturpuk tamose dipaingot di ayat 10 pitui ganup tahe marguru tunanile honna natarlehon tanganna ido pasahato. Sedia ma boy hu pasahat. Sedia ma boy di pasahat tamu dang taretongi. Tidak bisa dihitung. Molo sian iya siniroha. Dang taretong pelean dohot ima persembahan di nababalui. Nang pedua rimis do jumlahna alai dang taretongi. Alasian yes di rohana pasahato. Alasian ngoluna ibana pasahato. Jadi ganup tahe marguru naung nilehon ni debata ido pasahatota tutuhani. Dang boy pasahatota naso pinasaha ni debata. Jadi artinya pilihan tu debata bukan hanya pilihan anon, pilihan bulanan, pilihan hamalation doh akalan nasinai persepuluhan. Alai pilihan tu debata nasejatina ima ngolutta gaduk marsada-sada. Ai didokko do desi hobar tu pasu-pasu naung nilehon ni debata ma pasahat. Do pasu-pasu ni debata. Dagikon, hosakon, todikon, bahkan na adong diawon. Pasu-pasu ni debata doon. Odo pilihan yang sejati di hadapan Allah. Dang pilihan sinaking natahatai, adong pilihan hamalation, adong pilihan on. Daw, pilihan yang sejati adalah diriku, keluargaku, keluargamu na seluhut naganum marsada-sada. Asa ama, ina, yanakon, buru, akan pangurupi di jabu. Ikon sada parsauran ma doh debata. Ido pilihan na sejati, na niigil ni debata, sian hita ganup marsada-sada. Molotajaha, ala molotai dehon memang tabodo edei, tajaha majolo edeta, ima edde piliani. Dia caraya dong doh. Buku edde nomor 204 ayat 2. Nasana nilehon mi. Aha dilehon Tuhani tuhita. Todi. Aha muse dilehon Tuhani tuhita. Pamatang. Aha muse hosa. Aha muse hahipason gogo. Mergogo dope. Rodis saluhut arta. Perbuan ingulu. Di pasaha debata tuhita. Lau ido pasahatot ta pilihan tu debata. Hu pasahat mai tuho naso usatok kudo. Jadi artinya ternyata hadaulaton pamujian tu debata diri taudo gawe pilihan. Gawe sada pilihan tu Tuhani ngolu taun gogota pamatangta todita gawe pilihan tu Tuhani. Ido sonari. Permasalahanna buah doau mangulu di keluargaku. Buah doau mangulu di perkerejuanku. Buah doau mangulu di tonga-tonga ni punguaku. Perhatar orang doau.
parahata nasugabia do, maneng parahata pasu-pasu do, maneng perberita nauli do. Ala di dokot di bagas trupuk ton, moloro ho tuadupan ni debata, unang dang jadi rumar boti ro tuadupan ni debata. Rumar kosong, tidak ada apa-apanya, bahkan mengolu di hadusau di mana. Alai moloro tu debata, pasahaton hamolation ni rohana ucapan syukur, maneng beribadah tu debata, di badau madosa. Ala na yang sapar saurak kita dohot Tuhade. Ala molo merdosa do behita. Romar sao tu debata Tuhan tidak akan hadir. Ala yang molo nunga rohita tu bagas soroon. Berdaulat dohot debata. Ikon ta ampuni do dosa ni dongan. Unang betai ngoti. Ikon ta do kodo Tuhan unga merdosa layakkan aku masuk ke bait sucimu. Kita percaya bahwa Tuhan menghapus dosa kita baru kita masuk. Sada persauran doh Tuhane dia depan di debata unang adong narumar seluhutna artaku hosaku degiku pamataku todiku hu pasahat itu ho. Jadi akan nadihitai nuai nadi dompet munai nuai aka hepengi natasipani di beng nuai pakiota mai gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga ta. Asa gabe pilihan seluhut nai. Asa gabe pilihan parangetai. Asa pakiota mai mengurubi akan adangol. Asa gabe pilihan. Unang tapakei gabe hagit jangon di roha maneng kesombongan. Akhirna gabe dau mahita sian Tuhane. Jadi turpuk ton paingoton alangkah baiknya umat yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus yang menyelamatkan kita. Lakatai, hatatai, gogotai, pamatangtai, keluargatai, ikong gabi pilihan mai tutuhani. Ido ibadah yang berdaulat dohot debata. Jadi molodung di pa topik behita sonari marhiti-hiti topik minggu di pa hopit kesimpulan nih jamita minggu sadarion ibadahlah dan persembahan kepada Tuhan. Beribadah hadaulaton dohot pilihan tu Jehovah. Rumah tangga taido peliatta tu Jehovah. Keluarga taido peliatta tu Jehovah. Dohot diritaun ganup marsada-sada alanita padauma akka narumar. Amin martangiang mahita. Jehovah debata amanami nawar habangsa di Banua Gijang. Mulia tema Tuhan dengan dibasam mengajar-ajari hami dope satu partikianon imataringot tu hatam asabu itu tu hami merparagi nauli dia dopamu memuji pasangan guarmu asabui hami Tuhan saya toktong mangula na dinggan mangula akka dinggan di basami hatam na badiay parangi horon nami asa di pasahat hatam do tuhami di bagasat tikyot diri namiot do hape pelian tu adupamu molo marbinggo pe hami songon sadaryon na pasahat pelian do hami tu adupamu ima daging pamatang nami do di nami asa gabi ula-ulami di hasyanganon ula-ulam nang di tonga-tonga ni keluarga lau keluarga nami pe gano marsada-sada nang akayanak ko pe pilihan na khusus doi di hadapanmu nang akaparsauran nami pe maradupon ho na suhabilangan nami saluhun na parsauran na badia hasangapon di kuaramu ajar hami Tuhan marhiti-hiti todim asa hujagaon hami ima ruang habadiaw na pinasahami Tuhami partikian habadiaw na pinasahamo Tuhami asa boy hami Tuhan mangulahuni obar tulomon ni roham perbadiay mahami di ngodo nami marhiti todim pos dorohanami di tikion martangiang hami Tuhan di ruas ni huriam na mangadupi mara bahaya manang ima hasosonggot
di tengah-tengah ni keluarga na marhite-hite ima hali suksung na masa di hari Jumat na salpu. Tuhan di balua hodo ruas ni huriam sian parmarao ni nang pe sebagian arta maneng bagas maneng akapasarian boy terganggu alai malua do pamatang ni ruas ni huriam nang hami saluhudna. Tuhan Jehovah di bata amanami lam pahot ma di ruas ni huriami ima hapor siaon nang sipata songkot tutu nama sai masa di keluarga nasida. Asimaroham ali Jehovah tuho pasat hami seluhun nangolo nami asa padao sian hami paramaraan terlumobi mali Tuhan na manggugai hapor siaon nami. Asimaroham ali Jehovah di naposom situa siturus na marsahit nuaing upasat tami tuho naposomi asa pergugui ibana lahu pasahatot dirina tuado pamu asa boy tubuh di mana nang hamalumun. Asimaroham Tuhan mulak bima hami anos sebagas coromon jalabor hak bima hami marsugut mangula aka ulaon nami na meragam na pinasaha mutu hami adong na di perusahaan adong na di aka pegawai negeri adong nang di aka na marulaon di na marniaga martiga-tiga adong nang aka usaha sendiri. Tuhan upasat tami saluhuna ulaon nami tuho asa gonggomi masaluhuna ruas ni huriham laho mangulahoni jalan marhiti pasahatom mo manang aka pangilangan manang aka paso-paso di tonga-tonga ni keluarga hangganop. Asimaruham ali Jehovah badau sian hami parmarano aingon ima parsahiton COVID-10 sia. Paso-paso aka dokter, paso-paso aka perawat, nang paso-paso aka pemimpin nene karanamion asaboy tangani na sida ima musibah no aingon. Marhiti Jesus Kristus asiroham martangiang hami. Amin. Maridehita. Tatangya koma peliata ali debatan amanami na di banua gijang odo haroroan ni salut silehon na dinggan do nasa ulibasa na maliutus upasa tami masenelehom mitu hami pilihan nami tuho sejalamai gabewa na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa parhasyang hami pilihanon
pati bulhon harajau mo tonga-tonga ni huriam dohod di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam gerger hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan Nabi. Amin. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajam sa South ma lomanaroham di banua tongaon songod na di banua gijang lehom matuhami seranohang oluan siapari sesama dosa nami som panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami urang hami tugion tu pangujunan palua mahami sian pamago. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasarohom madamena tutodi munabi. Selamat hari Minggu.